әлемді үздіктірген талантты жылатқан не? Ең алдымен алға жетелеуші үлкен тылсым күш ол ата-ананың қуанышы. Жұбатқан не? Кездесіп үлгеріне қалдым, бірақ әлемге дейін сол әттегін-ай деген нәрсе жүрегімде кеудемде тұр. Қызғанышқа бой алдыртқан не? Қанша уақыт өтсе де кәдімгідей қызғанып кеттім дегенде мә білмей не екен енді. Шертілмеген сырлар. Эксклюзивті арнайы жобада халықтың алдына жаңағы бет басын иіп тұру өте ұнайтын. Димаш шоу самғау 27 маусым 14:45-те тек Хабар арнасында.